Khirdu te in zawain chibai vek ule tunlai chu social media lama hian tlerol pakhat viral thar hluai a awma a thalak le a video hrang hrang te an the dar na sa hle a viewers lama changa request hi a om nual boka chu wangin tun chum chu he tlerol me thatak mai viral na chan phena thil thenglung chia thlak tak mai kha kan ngai thlave thung do na atop thlengin milo tel pui le chho do nia ole hetle rol mel chatak mai hi Pakistan social media influencer ni in anrama tle zinga chuan lar chhopol takani a aming chu Sana Yusuf ni in kumsom pasari chaw upa alani nge nge a ase bandwai thak takin jun ni ni khan tha ani Sana hi social media lama in thelar chhaw ani a melina lo zir boka tin me chemu nom tak mai hlim thei tak mai personality nei chat tak mai ni a du tu le be sei tu po anga hle a chung zinga pakhat chu kumsom ni pahnia upa Umar Hayat ani a Umar Hayat hi kaka tia ko chin ani boka Umar chuan in voi tam tak Sana chu abial nu ni turin alo som to a abem renga adu na alanti reng boka mase Sana chuan in adu ngai lo pangai takin a hnol ani a hnol non mal maya a chan chu Umar chuan in aban san du miap lovani an soidan chuanin Umar hian abial nu ni tura a som ma hian Sana hi online kal tlangin a chian thatak ni turin voi tam tak alo som to china mase Sana chuan Umar hi tungi ani eng ang mi pange ni tipo a shengai lem lova ataka po amungai lem lo online kal tlangaron beve chin ania wangin a sha chiang lem lova chu wangin a him jok nan a ti nge ni nai lo phot mai chu adua pangai takin polai takin alo hnol chin ti chuan Sana chu a film khur swal lem lo a chan chu Umar Hayat chuan a hnu loka a zedik tak aron chwa chhota a mi pachatak zong alo ni hau lo mai Sana chu abial nu ni turin aron som tareng maya aron zuam ta em maya Sana chuanin abe changai lem lova be seina siam sak zongin abe ngai lem lo Sana chuan a chang lo chung po in Umar chuanin aron zar buai reng maya account chang changa changin alo be china ni ome dulo na na handu der kwal vela anwa chen le si a du ang develem chan vel ai chuanin aril ru dik tak shil tlang mai chu adu china wangin Sana po in voi tam tak alo nol to a mase Umar chuanin nol ni chu ain pom du lo Sana chuanin adu le thei ngang lo wangin Sana adu na chu huat na achang chau ta hiala anun na lak sakhial po apoi sa talawani ti chuan yun ni ani a Umar chuanin Sana Yusuf chu in mu puya asom le char maya mase Sana Yusuf chuan adu lova achang du to heklo darka engamo zat Sana len chwa puituma a han be chungpo chuanin a hlo cham ta zel maya ti chuanin a thin rim ta hle a asilai kol ruk chu la chhuakin Sana Yusuf te chena in lampanin a che chhuak ta a Sana Yusuf te in a thlen chuanin a lut rutani Sanai nu le anu te mu lai ngein Sana Yusuf chu a oma voi ni lai mai akap tani Sana Yusuf aka nu chuan Sanai nu te abula loading ve chu silaya tin zui ngalin akal na tur lo dang ani vai chon ani po chu akap lum ngal she don lo ti chu ashila ti chuanin Sana Yusuf te ina chang chuan atlan chuak thei tani ma se pon lama CCTV alo om deuh furmaya pon lama CCTV anda te ajang chuan Umar tlan chelai chu alo mu thei vekani Sana Yusuf chung te chuan police an shatir ngala Sana Yusuf chu thingal lok lo ma se damdoin takngial po an pan pui man lava achat thlafel tani police te chuan Sana Yusuf ka flum tu kumsom ni pahnia upa Umar Hayat chu Faisalabad an che na ina an mana asilai po an man sakngal boka Sana Yusuf iPhone chu alo ruk sakngal boka chung te po chu an laklet sak bokani Umar Hayat chuan in Islamabad police he na chuan Sana atha na chan asoya Sana Yusuf in hnola wangle a propose te idea alo chan sak fau china wanga that ani ti asoya atira chuan in abial nu ni turle in ngai na tam taka in close tak ni tura asom na ti ahnol masaphota anua in mu puya asom na zong zong te po ahnol sak zela wangin athin rim ta em maya chu wang chuna thatta ni ti na soi police chuan Umar Hayat chu mishing nun rong tak le ram huai tin an soi hiala meche pakhat anun mang ve mek hlim thei em mai anu le pateta na an fanei chun ve liao ni bok social media kal tlanga mitam tak ti hlim chin tu nun na alak sakna chan chu nun ron thak anti em maya mani masial tia soin Islamabad Inspector General Ali Nasir Phechuanin ram huai ti in Umar Hayat hi akau hialani
Sana Yusafi pa chuanin kan fanunei chun ve liao min lak saktu hi azalen to tur ani lova anu te po silaya tin chungin a vo bokani ti na soi an fanu chuan adam lain Umar Hayat chungchange mo ahming shim chu alam ri to MT zo na chu sanai pa chuanin changin ai kan fanu hianin hepa minge mo achan chin po hi kan shata voi khat ma ala soi ri lo atiani sai tam tak chuanin Sana Yusuf thatu Umar hi akazin ang te nan tar lang china comments na vela po akazin anga chua an tam hle a mase he hi adik zan lawani mel a chan chu sanai pa hianin Umar Hayat hi ashad lem lo mel khop maya athu soidan na changchon kazin po anni lo mel khop mai Umar chuanin online kal tlangin sana chu Asia ti nan soiboka chu wangin kazin chu an lo ni lem lo mel ani Umar hi social media lama po in thelar tum ve tak mai ni a followers po sing ni ai tam malo neya mase Sana Yusuf atha nuwa an unfollow na sa hle thung Umar hianin a account na private a athalak post a chang chuan tu te amatan model a te po lo chang ve to ni in lang mitam tak soidan pe chuan Umar chuanin Sana in a hnola wanga that ani satya alawa ala na te chu adua a thik boka social media in thelar chhozel chu angai theilo hle boka chungtia wang chu ani pakhat tin an soibokani Sana le Umar te hi veng khata om ani lem lawa anin hlat angreng viau maya Umar hianin Sana te in pan turin a bike amanga engtin nge a chena in te hi alo sha theizok ti zona alian ta hle a Sana Yusuf chan te chuanin Sana chuanin adu lo bura wangin besin a siam sak zongin a bengai lo shim antia Umar chu aning chin zoka chu wangin a address te chu alo pek du an ring lavani Umar zok chuan in a chil em awangin chena in hlat tak po ni se Sana Yusuf chu alo stop na sa chin hle ani anrik ta ber zok ani Sana Yusuf in utei soidan chuan Juni ni khan kan ina aron lu khanin Sana chuan in alo hawa min kalsan ro camera vekania min kalsan ro ani lo chuan tui hian ka theang che alo ti a mase Umar chuan in engtit ma chang lova a oma voi ni lai akap ta ni ati Umar chuanin Sana Yusuf aka nuwa atlan chua pa chuanin a phone a chuan thila type molmola a bike omna lam apan boka sanai te veng chu a chua san ngalani silai puak ri thoma chuanin Sana Yusuf fi chen omtele an chung te chu an kal khom sup boka tin kan soi to ang khan Umar hianin Sana Yusuf fi phone chu alak sak ngal kan ti to kha mase police te hna hianin engwanga a phone chu ruk sak tel nge ni ti a soilem lo nge ni tarlan om chia lova asoi ngei chu arin oma masi antar lang tel to lem lavani Sana Yusuf hi social media influencer satlia ani lova kumno pangte ni si in a hwai sen maya apa po in a hwai sen ti in a soyala a content po mei chedik na chan vo lampang te zirna ngai san a chat zia te meichia te po mishing ve thawan ni a le khazir te na han nei te an swang to na ti puitlin te an ni chak ang te ni ve thei tura ke pen te po an chak ve china chutiang ti theina chanvo chu an nei ve ani dikna chanvo chu an nei ve ni ti zongin content asyam china mi hwai sen takani a lerol hwai sen takani a chuwang tak chonin a followers tam tak khianin an ngai hlule zwal tin chung te ba ka chuan an namdan lampang te mangin content asyam chin boka social media influencer tam tak te anga ron in la sexy thei deuh ron lam zor emo ron in la id ron in la maksak thei deuh angkha chu ani velem lavani chuwang tak chuanin a followers se po hianin athi hi antuar na zwal hle a an ui hle athi dan le tha ani chan an han shat nu phei chuanin an saphat maya mitam takin Umar account chu ti chat sak tumin an ve ngala tha vo na tam tak po an thon bokani tin athalak lui tak te po an hai chua sak boka chung te chu internet lama te an the viral sak bokani Umar Hayat chu zera tang reng tlak po ani lo zoke an ti hiala hi turin a chung thu rel sak ni ro se an ti mei che pakhat ama tina tu le ti boy chin tu po ni hlei lo nun na alak saka wangin thi tura a chung thu rel sak hi aphu hlia ani ti nan soi Umar Hayat hi mi khosa thei tak an ni shan lawa khosa khar sa ve tak mai ni an ti zok masi amma she chiang tu in ti te soi zui dan chuan khosak phu lawa in la class in la hausa in la million fa an ti angkha ani e han ti ve thunga social media po changkang the ang beralan adu alwa ta wang hian fake tak thil a post thin an ti ni na lo ang puya khosa thin angkha ani ber mai chu
larve achak chin ema wangin TikTok lama han lar chhodeu te chu thiana siam tumin ava bena sa chin hle a mi ho safa te ho koma len chwa puya social media larve deuh hlek te ho ne na hanin koma han om ho tlana an mani anga khosak chu nuam ati china larve taviak angina in ngai chin larve achak luata online kaltlangin TikTok emo Instagram lama lar deuh hlek ho chu ava bengo ngong zela sana Yusuf po chu tiangri rupua be masa chu ani a masi ahnuwa sana chu adu chho tak si awangin avei ta hle a achil ta hle a poisak reng reng nei lo khopin adu ta a feelings chu athunun thei ta lawa atopa anun na avalak sakta ni tinan soi ama point umar hi TikTok lama po in thela lo tum ve na sa to ni in langa video lo post na sa ve chin le a vlog na te po lo da ve fo china masi alar chuak thei me ulawani ber tin athalak a post reng renga chuan ama mel dik tak po bo chak khopa in edit a shat hle an tibok chung zong chu online na alar ve theinan le milar te chiana asiam theinan le followers anga theinan na tivek ani an tini ole thirtu te tun chimatan chuan khati zong ka tun laya Pakistan le rol mel chatak mai sana Yusuf viral chungchang le tha ani tak dan te tha ani chan chungchang te ka sha the ang karon lor khom ve thei te chu an ni a thirtu te akim chang lo dewang ti te po ka ring boka ka soi mai lian tak tak te lo omani chuan comment section lama a sha chiang jok ten in lo save ve le liam don ya ole thirtu te tun chimatan chuan khati zong kha ni le phot mai se ngai thak shom lai alo omani chuan mi lo sha thiam le video ka post te tur te mi lo ngai chan sak le ula in request te po ka avai chuan karon ti chuak thei don lo ti mi lo sha thiam pui ula ma se midang te tan po ngai thak nom turang te midang te tan po interesting turang da khachu karon ti chuak zel don ni ti mi lo sha pui don ya ole in safai chunga lom thu ka soye